Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashikirizwa na Walter Kwizera. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye nshuti namwe bakunzi ba Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu turi ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 24/0 umwaka wa 2026 kaze muri ano makuru twabateguriye nayo akabagizwe n'izi ngingo nkuru zikurikira. Iterabwoba n'ukurengutwa agasakisaki bikorerwa abashingwa manza bo mu Burundi birahagaritse umutima abaranira agateka kazi na muntu bo mu mashirahamwe atandukanye yo mu Burundi kuri no 24 aho amakungu yaramutse ahimbaza umunsi wahariwe abashingwa manza bari mu kaga ayo mashirahamwe agasaba leta kwikubita gashi. Abanyagihugu bo muri komine Ruyigi ntara ya Buhumuza basaba ishirahamwe HCR na PAME guhimfungurwa impunzi z'abanyekongo ziri muri iyo komine kuko muri kino gihe zitariko zirorohereza imirima yabo banyagihugu mu kuyiba. Naike na jamazi meza n'amatara vyabaye ndanse muri komine Muyinga kuburyo abanyagihugu baho batakigirayo bacira nayo bamira mukababaro kenshi abo banyagihugu bagasaba ishirahamwe Regideso kubagarukirako. Iyo yari incamake mukanya ni muri mwimwe ukwayo. Nongeye kubaramutsa duhera no makuru mu gisata ca politike. Indongozi z'igihugu mu bisata bitandukanye zihamagarirwa gutsimbataza igisata c'ubutungane kuko aribwo buvyara amahoro aheza agashikana igihugu kwiterambere rirama. Vyashikirijwe na musenyeri wa diocese nkuru ya Gitega mu nkuka ya misa yugurura icese amasengesho mpuzamadini yo gukengurukira Imana yateguwe n'umugambwe CNDD FDD kuva ku wa 4 w'ino ndwi turiko turasozera. Musenyeri Bonaventure Nahimana yasavye kandi indongozi gutunganya ingorane zibonekeza mu gisata c'indero. David Claude Mbana nayo mwidonido. Mu butumwa yatanze yugurura icese amasengesho mpuzamadini yateguwe n'umugambwe CNDD-FDD musenyeri wa diocese nkuru ya Gitega yibukije indongozi ko indongozi nziza ari zitaho ineza yabo zijejwe mu gufata ingingo zose zituma abanyagihugu babaho batitsa umutima. Bonaventure Nahimana avuga ko indongozi zihamagarirwa kugira ubwitonzi kugendera mu kuri mu mwidegemvyo no mu butungane kuko ari byo bizoshikana igihugu kwiterambere. Mu ntumbero yo gukora bisunza imbona kazoza y'Uburundi bwifashe muri 2024 buteye imbere muri 2060 musenyeri Bonaventure Nahimana yabasaze kwihutira gutunganya neza igisata c'indero kugira batsimbataze inyifato nziza yo kubaka igihugu bategura kazoza kugwaruka kuko ari go ruzoba muri iyo mbona kazoza. Ndongozi kandi ngo bari bakwiye kurandurana n'imizi ingeso mbi zibonekeza mu gisata c'indero nk'ubunebwe ububeshi ubusuma bw'ibibazo n'ubwiyorobetsi. Musenyeri Bonaventure Nahimana yabasavye kandi gutunganya neza igisata c'ubutungane ukubwo gushika uyu munsi hacibonekeza abanyagihugu bitogera ubutungane ko budakora neza ibituma haguma hibonekeza abanyagihugu barenganywa kambere bakarenganywa n'izo ndongozi nyene. Musenyeri Nahimana avuga kandi ko ubutungane bwiza buvyara amahoro ayo nayo akaba ariyo ashikana igihugu kwiterambere. Musenyeri Bonaventure Nahimana akaba yarangije ahamagarira indongozi kurangwa n'ubwitonzi kugendera mu kuri n'ubutungane kugira zitunganirize neza abo zijejwe. David Claude Mbana nayo tubandanirize muri politike nyene kuri iyi nkuru iciye ku masonga abicishije mu itegeko ry'umukuru w'igihugu rihindura abashikiranganje ryatewe ku mukono kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 23/0 umwaka wa 2026 umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yarahinduye bamwe mu bashikiranganje bagize leta yiwe. Nk'uko iryo tegeko ribivuga umushinga naye Alfred Ahingejeje yashinzwe amabanga yo kurongora ubushikiranganje bw'ubutungane agateka kazi na muntu n'iterambere ridakumira. Umushinga naye Damien niyo nkuru nawe yashinzwe amabanga yo kurongora ubushikiranganje bw'inyubako uburaro rusangi ugutwara abantu n'ibintu n'ibikoresho. Mu bakuwe mu mabanga yabo uko ari babiri duhereye ku wahoze ari umushikiranganje w'ubutungane Artemo Katihabwa mu mezi 5 yaramaze arongoye ubwo bushikiranganje yaramaze kugirirwa ikizere n'abanyagihugu kuko yaramaze gukura mu mabanga abashikiriza amanza b'intara zitandukanye bagirizwa kugira ibiturire. Umushikiranganje
umushikiranganje agira kabiri yahinduwe ni Jean Claude Nzobaneza w'inyubako za leta. Uyo nawe nta bintu byinshi byari bwamumenyekane ko uretse ikibazo n'amafaranga yo kubaka inyubako z'amazone yaranzwemwo igifungu. Abo bashikiranganje bashasha harimo Alfred Ahingejeje nuwo mu bwoko bw'abatwa nk'uwo yaraye asubiriye akaba avuka Imabayi mu ntara ya Bujumbura. Nayo mushinga ntaye Damien niyo nkuru nawe akaba yahora akora mu nama nshinga amateka y'akarere ka Afrika y'ubuseruko EALA. Ubujanye n'agateka kazina muntu naho amashirahamwe atandukanye haranira agateka kazina muntu aratewe umutima uhagaze n'ibikorwa bitari vyiza bikorerwa abashingwa manza bo mu Burundi mu gihe baba bariko barangura akazi kabo harimo guterwa ubwoba no guhamagagwa agasakisaki mu butungane. Ayo mashirahamwe akaba bishikirije mu gihe amakungu yaramutse ahimbaza umunsi wahariwe abashingwa manza bari mu kaga. Umushingwa manza Felix niyo nkuru yavuze mu kibanza cyayo mashirahamwe yamenyesheje ko ubwigenge no kwisanzura by'abashingwa manza mu kazi kabo bakora atari ingabire ya leta. Agasaba nyabuna leta gusubiza agateka abashingwa manza bane b'abarundi yashize mu bihano ata amategeko akurikijwe. Kurikira umushingwa manza Felix niyo nkuru. Kuwa 24/0 buri mwaka isi yose irahimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abashingwa manza bari mu kaga. Kuri uyu munsi udasanzwe amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu mu Burundi ariyo Akate Burundi, Force, Kavib, CPCP na SOS Torture Burundi turashaka gushikiriza impungenge zikomeye zijanye n'ibikorwa bigira ingaruka mbi cyane ku bikorwa by'ubwigenge bw'abashingwa manza mu Burundi. Twagiye tubona mu myaka iheze iterabwoba, ibihano, reka mbere no guhamagarwa mu butungane bw'abashingwa manza kubera gusa bariko barangura neza umwuga wabo canke ngo bariko bakorana n'inzego mpuzamakungu zigiye gukingira agateka kazina muntu. Ivyo bintu ntibishobora kwemerwa mu gihugu kivugwa ko kigendera ku mategeko. Tuributsa ko ukwigenga k'umwuga w'abashingwa manza reka mbere no kwisanzura mu byo bakora atari ingabire ya leta canke ikintu ushobora gutanga canke ngo wimane uko bishaka. Ni inkingi idasanzwe y'ubutungane n'intwari ishingiye ku mategeko. Ibi birubahirijwe n'ingingo nshingiro z'umuryango mpuzamakungu zijanye n'uruhara rw'abashingwa manza hamwe n'amasezerano mpuzamakungu yo kurwanya ihohoterwa. Ayo nayo leta y'u Burundi ikaba yarateyeko igikumu kandi ikaba igomba kuyubahiriza. Kuwa 21 Munyonyo 2025 komite y'umuryango mpuzamakungu igwanya ihohoterwa yafashe ingingo itomoye yemeza ko leta y'u Burundi yahonyanze ingingo ya 13 y'ayo masezerano mu guhana no gufatira ingingo z'akarenganyo umushingwa manza Dieudonné Bashirahishize, umushingwa manza Armel Niyongere, umushingwa manza Vital Nshimirimana na mushingwa manza Lambert Nigarura kubera gusa gukorana n'iyo komite. Iyo komite yaragaragaje ko ivyo bihano vyagize ingaruka zikomeye ku mwuga wabo, ku buzima bwabo bwite, eka mbere no ku burenganzira bwabo muri rusange. Iyo ngingo irategeka leta y'u Burundi mu buryo budasubirwako isaba ko abo bashingwa manza basubizwa uburenganzira bwabo bwose, ko ibihano vyose bivaho, ko habaho mbere n'igishi y'akababaro y'ukuri hamwe n'ingingo zigaragaza ko ivyo bitazosubira kuba. Kutubahiriza ivyo bisabwa ni ugukomeza guhonyanga amasezerano mpuzamakungu igihugu nyene c'u Burundi cateye ku mukono. Kuri uyu munsi mpuzamakungu wahariwe abashingwa manza bari mu kaga, turasaba leta y'u Burundi bimwe by'umwihariko mu majwi atomoye kandi akomeye gushira mu ngiro ataguteba kandi vyihuta ingingo y'iyo komite yo ku wa 21 Munyonyo 2025 no gusubiza abashingwa manza bane agaciro kabo kose mu mwuga, mu buzima bwabo bwite no mu by'ubutunzi mbere. Turongera tugasaba umuryango mpuzamakungu, inzego zo mu karere n'izo ku isi yose hamwe n'amashirahamwe y'abashingwa manza kuguma bakurikirana neza ishirwa mu ngiro ry'iyo ngingo no gukomeza uburyo bwo kurinda abashingwa manza bari mu kaga. Kurinda abashingwa manza no kurinda ubutungane. Kuba intambamyi mu kwigenga kwabo no guhungabanya intwari ishingiye ku mategeko n'agateka kazina muntu ka bose. Kubahiriza amasezerano mpuzamakungu si uguhitamwo n'inshingano y'igihugu. Muyavuga mu by'umutekano naho nkuko nari nabibabwiye mu ngingo nkuru zano makuru, ibiterwa n'imirima by'abanyagihugu bo ku mutumba Busuma muri komine Ruyigi intara ya Buhumuza birabangamiwe n'abantu bavyiba mwijoro bikekwa ko bo bari impunzi z'abanyekongo. Nata urafata mwitonga abanyagihugu bo ku mutumba Busuma basaba ko amashirahamwe nka HCR na PAM yotanga ivyankenerwa kuri izo mpunzi kugira zigume mwikambi. Ino nkuru tuyibaze Baltazar Miburu.
Bamwe mu banyagihugu baba mu micungararo y'ikambi y'abakongomani iri ku mutumba wa Busuma komine Ruyigi bavuganye na RPA bavuga ko imirima yabo hari abantu bayimaze bayisahura. Uyu munyagihugu avuga yuko bavyuka mu gitondo basanga imirima igaragara hasigaye ibiterwa bitarera gusa. Amenyesha yuko ivyo basahura cane cane ari ibijumbu, imyumbati, itomati hamwe n'imboga. Bari bamwije ngo nta bindi bakiba nyene ivyo myumbati nyene izo mboga nyene bakisoromera nta bindi izo mboga zitura amarengarenga itomati ibijumbu nyene ndababwiye nyene n'intuze nyene n'ubwo n'ivyo myumbati nyene nta bindi. Uyu munyagihugu avuga ko vyoba bikora izo mpunzi z'abakongomani ngo kuko tanguye mw'iyi misi bazanyeho impunzi, agasaba nyabona ishirahamwe hasere kuraba ingene yofungurira neza izo mpunzi ngo kuko inzara iravuza ubuhuha mw'iyo kambi ya Busuma. Hasere yobugabo yakomera ishuri nk'uko nyene yagira icabitika iba baragowe nabo nyene banabera nabo barazi umuntu w'umuhungu barazi ko afite muri bitoroshe agati nuko ntakora igaragaza nuko adapfuye nteka basi ati ntagiye kwiba sinjye ngumye nawe misi nawe nyene nawe ndakanizo ki. Abo banyagihugu bamenyesha yuko babishikirije abajeje intwaro ku mutumba ariko ngo bababwiye yuko bagiye kugira amatohoza kugira bamenye abakora ubwo busuma. Uruganda rwa RPA rwarondeye Irakoze Patrice arongoye zone Rusengo kugira tumaze icari karakora kugira ubwo busuma buhagarare ariko twamukenye. Baltazar Miburo urakenuye mukanyi sase turatandukira yavugwa mu gisata c'imibano. RPA Mwari mwavyumvise mu ntango zano makuru abanyagihugu bo mu gisagara na komine Muyinga mu ntara ya Buhumuza bavuga ko ikena ry'amazi meza n'amatara vyabaye akayobera abahinga aho bamaze indwi irenga badakubita ijisho amazi n'amatara bagasaba ishirahamwe Regideso gukemura ico kibazo kuko biriko bibatera uruhombo. Mugenzi wacu Elvis niyo mwungere arabitubwira mwidonido. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Muyinga bavuga ko ivyo kubura amazi n'amatara bari barabimenyereye ariko kubu birengeje urugero kuko bamaze indwi yose amazi n'amatara vyaburiye icarimwe mu gihe bahora babura kimwe muri ivyo. Uyu munyagihugu w'Imuyinga arabitwiganira. Indwi yose iraheze amatara amazi ari gucikagurika gusa bakamara amazi kuva kuwa mu gisagara ca Muyinga kigashyiramo amatara kigacirwa n'amatara ugize ngo araza arengesa arashitse. Abanyagihugu b'Imuyinga babandanya bavuga ko uyu munsi babangamiwe no kuronka amazi meza kuko bayavoma kure cane, abifise nabo bakaba bayagura ariko abazimvye cane. Abakoresha nabo umuyaga nkuba mu kazi kabo bobo barajumarariwe nk'uko bibandanya kuvugwa n'uyu munyagihugu. Niko bamwe kazona habitangaza ngaho mwihangane ngere bideza mu bitakana ibintu vy'amazi vyovyo oyo tuvoma ni heza saje ngani ngaho bavoma ni neza hangora nuko ariko nko meze hano nditatu ngiye gutyo abantu hese bahitamo kuyagura ibihumbi bitatu biri gutyo ko bisi ko ngo yabaye neza nko ku bantu bahegereye nk'amwe kagaze nyungu sana ikindi igihumbi ko bisi nabundi hano nazo ngo hari nuko yagenda neza amatara navyo ucawumva nyine abantu bafite amakafetariya karakamara amazi ndaho ishirika kaburi yo bavuga niyo babigiriye hano bahitamo kuyihorera kubera ko tubona ibyo bamanwo. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Muyinga basaba ishirahamwe Regideso na leta kubaronsa ivyo vyankenerwa mu buzima bw'abantu kuko nabo bagerageza kuvyishurira buri kwezi. Cyo dusaba ni ayo matara ko turariha ijurajo muhayemo bamwe batoza amahera mugabo yabitunganizwa nacyo kintu ndasaba iyo vy'amazi n'ibitunganye ku muntu ivyo ko zihemba ku kwezi niko kwa twarashobora kuri ibintu bitunganye ngo ni ngo kuranga amadolari ubidakure nagira hari kirara nayo nibo bafite ko batazana ku munsi ku munsi. Mu Rwanda rwa Europea ntiturashobora kuronka abaramutse ikigo ca leta gitanga amatara n'amazi Regideso mu ntara ya Buhumuza kugira twumve ico bavuga kuri iyo myidogo y'abanyagihugu b'Imuyinga. Elvis niyo mwungere urakoze. Tukivuga ivy'imibano kandi abanyagihugu bo mu makartier atandukanye yo ku nkengera z'igisagara ca Bujumbura bafite impungenge kubera ibiti bitwara insinga z'amatara ya Regideso vyashaje bishobora kubateza amasanganya hamwe nko mu makartier ya Gatunguru, Carama na Rubirizi aho ibiti vy'amatara bimaze kugwa bikegama. Abakozi ba Regideso baca baza gusubira kuvyimbira bakabishinga aho kubisubiriza ibindi bikomeye. Ino nkuru tuyibaze Innocent Valentin Singira nkabo. Imyaka ibiri iraheze abanyagihugu bo mu makartier yo ku nkengera z'igisagara ca Bujumbura bidoga ko ibiti vy'amatara ya Regideso vyashaje kandi bishobora kubateza impanuka hatagize gikorwa.
uhereye muri quartier Kamenge iherereye mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura mu duce tumwe tumwe tw'iyo quartier usanga ibiti bitwara insinga z'umuyaga nkuba wa Regideso byarahengamye, ibindi navyo vyuzuye ko insinga z'umuyaga nkuba nyinshi kandi zitonze mu buryo budashemeye. Hirya naho y'igisagara dukomeje mu buraruko mu makartier ya Gatunguru, Carama na Rubirizi hoho ibihabera biteye ubwoba. Ahenshi muri izo quartier bivuye mu mwumvikano wabaye hagati y'abanyagihugu na Regideso kubera yuko iryo shirahamwe ritari rifise uburyo bukwiye, abanyagihugu barahawe uburenganzira bwo kwishingira ibiti vyabo kugira baronswe umuyaga nkuba. Uyu munsi rero inyuma y'igihe kinini kihaciye usanga henshi muri izo quartier ivyo biti vyarashaje, hamwe hamwe byarahengamye gushika naho insinga z'umuyaga nkuba ziryama ku mabati y'inzu. Iyo haciye imodoka zirezire zica zikwega za nsinga, nyene gutwara imodoka agaca asaba umuntu ari hafi akabanza kumudugiriza urwo rutsinga akoresheje igiti. Abanyagihugu bo muri ayo makartier ya Gatunguru, Carama na Rubirizi rimwe na rimwe baratabaza abakozi ba Regideso, iyo bahashitse bagaca bafata cya giti nyene cabunzwe bagasubira kugishinga ukundi gushasha. Abo banyagihugu bafise ubwoba ku masanganya ashobora kubashikira, bagasaba indongozi z'ishiramwe Regideso kubagarukirako. Innocent Valentin Singira nkabo urakoze. Hagati aho rero kuri izo mpungenge z'abo banyagihugu, umuyobozi mukuru w'ishiramwe Regideso Engineer Jean Albert Manigomba arahumuriza abo banyagihugu bo ku nkengera z'igisagara ca Bujumbura bidoga kubera ivyo biti bishaje vy'amatara ya Regideso, akabamenyesha ko bagiye kubibahindurira babaha inkingi z'ivyuma zitwara insinga z'umuyaga nkuba. Ariko kandi Engineer Jean Albert Manigomba asaba abanyagihugu kubimenyesha hakiri kare iyo babonye igiti gitwara umuyaga nkuba caguye. Tumutege yombi. Vy'amapoto yoba atemba ico mumya nuko ryabene igihugu bimuka muri amakatse periferique zo zatenga za Rubirizi hariya n'igihe Regideso itari ifise uburyo bukwiye yabwira bene igihugu bigurira amapoto. Wasanga kesho amapoto baguze n'amapoto atari bien traité, ayo mapoto atemba ku bwinshi nacyo gituma nabwo tugomba kwihinda kugira ngo tuyicire iyo babitubwiye kuko Regideso ni nini ushobora gusanga umene igihugu aribona ntatubwiye yuko ipoto yatenze. Muri cyo zino uko iyo baturuka ari ipoto yatenze twe turanyaruka kugira kuyisubiriza. Ashobora kuba abakozi bo hasi bashobora kuburana bagateba ngatwara aho amanimero iri muri bagenda rayitanze. Rero ahantu hose agace kuzona ko habaye ikibazo hari cyaba cyangwa cy'amatara bakabona babwiye bajya bo hasi bose ntibazi reaction y'ingoga rero bacafu bandondera cyane. Nuko rero tuti namwe bakunze mwari muduteze yompi ni naha duce dusozerera ano makuru yo kuri 24/0 umwaka w'2026 twari twabateguriye. Ndakengurukiye mwebwe mwese mwari kumwe natwe kuva mu ntango zano makuru, nongere shimire bagenzanje umwe wese kuco yaterereye, hamwe kandi n'abahinga b'ivyuma bitanze uko bashoboye kugira no majwi abashikire atagatosi. Walter Kwizera nije mwari kumwe kuri mikro, ndabaseze ndabifuriza amahoro y'Imana hamwe no kuroranirwa mu banyu no mu vyanyu naho ubutaha.